beserta dengan nomor undian P01. Sekretariat Daerah Kabupaten Tana Toraja.